kuyankhulana mu ndalama kuti kodi katakwe ndi ndani pa makhobiri wachitika ku UTM. Mwaziziwa chimene ndingapemphere ndi chakuti mukhale pomwepo pamene tifotokoze nkhani yonseyi mwa tchutchutchu. Tiyeni tionezi. Chipani cha UTM chinakonza mgonero kapena tinene kuti dina yomwe cholinga chake chinali kusaka ndalama zozapangira convention yawo pa 17 November mchaka cha 2024. Mutu wa mgonero umenewu unali mawu a Chilima woti tizafera mbendera iyi, ndipo kunapangidwa chifanifani cha nkhope ya Chilima kapena tinene kuti portrait kuti agulise chifanifani chojambula ndi pensulocho pofuna kupeza ndalama zokwana 150 miliyoni Malawi kwacha. Koma pamwambowu omwe unali usiku wa pa 9 November ku Blantyre, chipanichi chapeza ndalama zokwana 85 miliyoni kwacha. Kungonero umenewu kunali kulankhulana kuzera mu ndalama kuti kodi pwepwete ndi ndani, na malamba ndi ndani, na majabwino ndi ndani, komanso katakwe mwamakatakwe onse ndi ndani. Kudina fundraising kumeneko adaliso kabambe ndiwo adakhala oyambirira kugula portrait ya malemu Chilima pa mtengo wokwera zedi kuposa aliyense. Adaliso kabambe anagula portrait pa mtengo wa 26.7 miliyoni Malawi kwacha, ndipo injiniya a Newton Kambala ndiwo anasatira akabambe pokhala number 2 pa upwepwete, pamene akambala amenewa anagula portrait kapena tinene kuti anagula chinthu chimene chinajambulidwa ndi pensulo pa mtengo wa 25.2 miliyoni Malawi kwacha. Ndipo nawo a Felix Njawala anagula portrait imeneyi pa mtengo wa 16 miliyoni kwacha, ndipo iwowa anabwera pa number 3 poonesa upwepwete wawo. Mai Patricia Galiati anagula portrait pa mtengo wa 8.5 miliyoni kwacha, ndipo osiriza anali a Matthews Ntumbuka omwe anagula portrait pa mtengo wa 5.7 miliyoni kwacha. Apa anthu anayankhula kuzera mu ndalama kwinako wakuthandiza chipani chawo ku mgonero umenewo. Anthu omwe akupikisana nawo mu maudindo ku UTM apemphedwa kuti asatuluke mu chipanichi ngati angaluze ku convention pa 17 November pano. Ndipo anthu onse amene akupikisana nawo pa upresident wa UTM alonjeza kuti satuluka mu chipanimo olo kuyambisa chipani chawo akaluza ku convention iwo. Omwe analonjeza kuti sangatuluke mu chipanimo ngakhale aluze ndi adaliso kabambe, Matthews Ntumbuka, a Patricia Galiati ndi a Newton Kambala. Onse opikisana pa upresident wa chipanicho asayinira mapepala polonjeza kuti azagwira ntchito ndi mbali yomwe iwine upresidentiyo. Anowero Masangwi omwe ndi kholo wa chipanichi ndiwo ankasayinisa mapepala amene anthu ankalonjeza kuti sazatuluka mu chipanicho kapena kusiya chipanicho ndi kukayambisa chipani china pamene iwowa azatuluka mu chipani, komanso anthu onsewa azasapota wina ndi nzake amene angawinewa. Mwachidule ndikuyankhulano kuti makobiri amayankhula mwapadera-dera moti anthuwa apa zinali kutchalenjana kuti kodi dolo amene akhonza kusayendesa chipanichi mwina chitakhala kuti chasokonekera ndi ndalama za mthumba mwake ndi ndani. Tingachigulise bwanji chipani cha UTM ku mtundu wa Malawi kuti adziwe kuti ifeyo ndi mabwana patoka, sitikupita mubomamu ndi cholinga chofuna kukaba, sitikupita mubomamu ndi cholinga chofuna kuti tikalemere, sitikupita kubomaku ndi cholinga chokuti mwina mwake zinthu zathu zikakhale pabwino, koma tikupita kubomaku ndi cholinga chofuna kukakonza zinthu. Pamene dziko la Malawi likukonzekera chisankho mu September mchaka cha 2025, UTM ili busy kukonzekera masankho ake pa 17 November mchaka cha 2024 imene ndi msonkhano wake waukulu umatchedwa kuti wa convention. Pamene ndikuyankhula panopa kwasala masiku osapitirira 6, koma funso ndikumati dolo ndani pakati pa a Daliso Kabambe, Newton Kambala, Felix Njawala komanso Patricia Galiati, dolo ndi ndani? Pamene chipani cha UTM chili busy kufuna kuzigulisa ku mtundu wa Amalawinso ali busy kufuna kuona kuti amene akhale pa chiongolero kuti anthu mwina amukhulupirire ndi ndani.
ndikha ndikukupasirani nkhani za ndale zimene zizichitika ku Malawi, nkhani za uimba, nkhani za msangulutso. Chimene ndingakuwuzeni ndi chakuti mutangochita subscribe komanso kuichita like video iyi chikhonza kukhala chinthu cha mtengo wapatali. Samapita here koma funso ndikumati anthu agula chinthu chojambula pa mtengo wa 26 million pa mtengo mpakana wa 8 million. Ngikufuna ndikukumbusani zimenezo. Please like the video. Bye.